мынау шығыс бір ақерке клиниканың арт жағы татуар жүріп кеткенде мына жүріп келеді міне жүріп кетіп мына заборға тіреледі таңқа ауыстырылған жай жүргіншілер мына татуармен қалай жүреді сонда міне таңқа ауыс мынаған рұқсат бар ма мына жай жүргіншілер қалай жүреді мына бір жақсы одан кетіп міне тағы былай жүргенде мына ақеркенің арты жүрген кезде мына жерде бар татуар келе жатсың жүріп кеткен кезде мына ақеркеге тағы тіреледі міне тағы татуар жоқ мына жолдан татуардан түсіп жаяу жүргінші мына жер күндіз дейді мына жер жүру мүмкін емес құттай балдар жүреді мына жерде машина толып тұрады жолдың бойында адам жүретін жаяу жол жоқ мына таңқауыз салды міне жаяу жүргінші татуар салып жатыр енді мусорын алады мусорды алып тастайды мына таңқауыз мына жерге полиция салып қойыпты сауа салып қойыпты жаяу жүргінші қалай жүреді мына енді акимат па земельный участок па қайда қарап отыр мына жерде балдар жүреді машина дейтін қатты дейді мына жерде машинадер мына жерде клиника келіп тұрады машина тұрады пробка тұрады алдында өзімнің машина қағып кетіп жүреді сәл қалды тек мына жерге забор салып тастаған адам жаяу жүргінші қалай жүреді түсінбеймін соның неге эфирге шығаруын сұраймын болмаса прокуратураға арыз жазамыз ба акиматқа жіберіңіз қарыңыз сырыңыз